Bonjour. Plus d'essence. Non, non. On économise le mode. En mode vélo. Voilà. Pas de bruit. On monte avec claque ma fourche à l'avant vu que j'ai plus d'huile. Ça fait du sale bruit. On n'a pas perdu Lulu? Ah non. Allez-y les deux cascadeurs. Vas-y Axel. Oh, j'aime pas cette descente. Allez, Fais copain. gaffe, il y a quelqu'un. Ouais. Merci. Oh, il y a un jump là à faire, c'est magnifique. Oh, le petit jump là, oh là, je m'envole. Oh, il y a tellement de mal ma fourche là avant. Wow. Un millimètre près. J'avais aussi un peu de la roue avant. Oh putain. Ça va pas aller vite là. Chaud, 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 ça colle. Wouh. Impeccable bien.